El Père Noël, i a disparu. Et ch' matin-là, el solel s' leva. Mais i n'a rien qui s' passa. Et ch' matin-là, el quiot canta, mais i n'a rien qui arriva. Dins l' forêt, i n'avot pas d' bruit, pas d' traîneau qui gliche, pas d' bottes qui couintent, pas d' Père Noël qui s' démène. Rien. Fant que l' silence dins l' forêt immense. Alors, in s'étonna. Ch'étot pou c'mincher les lutins, qui, comme tous les matins, sciottent, copotent, rabotottent et triottent les bûches in biau qui rangeottent bin drot. Tout d'un cop, i s'arrêtottent et acoutent attentivemint. Mais rien. Fant que l' silence dins l' forêt immense. Après, ch'étot les farfadets qui fabriquottent des jouets. Pan ! Un cop d' marchau. Srr, srr, un trou d' dévisse. Chla ! L'affaire tot dins l' sat. I s'arrêtèrent aussi et acoutèrent. Mais rien. Fant que l' silence dins l' forêt immense. Après, ch'étot enfin les fées qui, avec leu dos tout fin, filottent, tissottent, découpottent et cousottent les habits des marottes. I s'arrêtent, eux aussi, et acoutèrent. Mais rien. Fant que l' silence dins l' forêt immense. Alors, in commincha à s' faire de l' bile. Quo ch' que ch'est qui est arrivé au Père Noël ? Tertous i ont c'minché à avoir el frousse qu'i li soit arrivé un malheur. Un malheur tell'mint grand qu' pus rien n' s'rot jamais comme avant. Chacun busilla au pire. Les uns que l'ogre l'arot fait frire, un aute qu'eune sorchière l'avot fait mijoter dins eune grosse marmite, un aute acor qu'un leu l'avot transformé in ratatouille. I s' sont tés tertous et acoutèrent. Mais rien. Fant que l' silence dins l' forêt immense. Alors, in tronna. Malgré les frousses, lutins, farfadets et fées es' mirent in route dins l' forêt glachée. In fait, el lend'main, ch'étot l' Noël, et i fallot absolumint r'trouver l' Père Noël. In tchête, i avot les lutins, tenant leu hache et leu soyette à leu main. Les farfadets suivottent franc battant, in lievant leu martiau et leu tenaille. Pa drière eusses, in rang bin serré, sautillottent les fées. I s'avanchottent sans bruit dins l' forêt pus porfinte que l' nuit. Au détour d'un qu'min, au mitan des sapins, i queyèrent su l' masin du Père Noël. I s'approchèrent tout doucemint, faisant des bonds à chaque souffle du vint. Clac, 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 faisottent leu dint. Clic, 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 faisottent leu g'nou. Bing, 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 faisottent leu cœur. I allottent buquer à l' porte quand tout d'un cop in intindit beurler. « Ch'est l' leu, ch'est sûrmint l' leu ! » crièrent les fées in perdant leu gant pa leu cou. In intindit un ricanemint vous glacher l' sang. « Ha, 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 ha ! Ch'est l' sorchière, ch'est seulemint l' sorchière ! » beurlèrent les farfadets in détalant vint à tierre. Un effroyable bruit d' bottes avot donné l' fieu et trente-autes résonna. Boum, boum, boum ! « L'ogre, ch'est sûrmint l'ogre ! » couinèrent les lutins in s'infuyant comme des lieufs. I n' demeurot pus qu' Perlimpinpin, el pus p'tit des lutins. Ah, li aussi, i avot aussi peur que n'importe qui, mais l' Père Noël, ch'étot s' meilleur ami. Alors, i grimpa tout in haut de l' quéménée et i glicha in traînant dins l' conduit pus noir que l' nuit. Et vous savez ch' qu'i a trouvé ? El Père Noël in pyjama. Coinchée dins l'quéménée, el tchête in bas qui f'sot des ouh et des ah, et qui essayot d'dégager s'note à grands coups d'botte. Mais Père Noé, quo est-ce que ch'est que vous faites là ? s'étonna Perlimpinpin, tout saisi, in essayant de l'dégager. L'Père Noé li dit in rougissant : Mais j'ai velu m'intraîner pour chelle nuit, mais j'cros bin que j'ai pris de l'panche. Perlimpinpin poussa tant qu'i peuvot, et in deux temps trois mouv'mints, les o v'là tous les deux par tierre, tout étourdis et tout noirs des yeux. L'Père Noé ermercia s'n ami et li jura de n'minger que des poriens jusqu'à l'prochaine nuit. Perlimpinpin s'in ralla rassuré, et l'Père Noé i peura faire es tournée.